hongni flight do bongna ticket khlaide rikha abato to phaigara situ nai sini manai Sanjana ni kaisa update tini phungo bin mamani khokti sing khanamani norok baksa buji manghana thasingo buskangni bin mamani video nai blekhinyo khanaka norok dukho nangjaknai norok no haino hailam sogo ani sasalang kok channel o tini o channel ni bukhakti saimaliana sini manai Sanjana ni update bo hai ingitong manai Sanjana naijising jotono palbak sakai bebak borok tam tirpura sa tam wancha jotono palkhai basalai tamo offline tamo online kebangma satong wati hinyawi thanglai reilayo baksa online ti dai holai heda mane hamyaba hamai phaitu patar hasteo thangi pano kaham doctor bai naijak fano fia amo bebak tabuk kosong na naitongo tuyo jesini mehnat baseng kosto khai rang thumi akoi bini je shori hamiano hamtung ba nairiwei phaitu kaham kerengkai tesa agini live no kaham kaising choi tong tu hne wansui akoi holai mani norok khanakai belekhinyo kosto nangjangnai ba belekhinyo dukho nangjangnai bini okogrok no mia thanai horo bini mamani kaisa update chung mangkha bo tai tongmulia monbayo tamni hingkai oroke borok rikha bini family simisi boni family kaisa mia horni update je bin mamani khukti sing mangkha ba khnaka blekhinyo khayok jangni chat tamni hingkai bo tongmulia mumbayo dorto saimana first Bangalore thanga Bangalore pore orogo liya amni pore thangka mumbayo sidda agi bo first time naijak majago oro thangi udang no nei phia blekhinyo tamu sanai dino ba par dewo tabuk 20k hai room barar nang tong borok omo simi buya tep dikkarung tong bongni laibo tak je borok tong majago 20k le tam homai he deba nam borok munchuni ngai taise rohman jur khai jotno palkhi mi laite thumi akoi rangri human or simia par de room bara 20k simia tekesa je hospital borok tong tong majago orbo 30,000 ni aspas omo hai rang bai tung je bongni bitini dam bongni haino natan kutani omo hai rongni bagi hospital to norok saini mana buske rang thang kai wansui nai sini dinon busuk rang bai tong orang ni to borok kuni dikkat ni kok saya rang to tong already no hedaba ombaino nai faimana na hai matong na mane maya ke jotte se jotono pal khai roholaini ni bagi jotono kok relaijak hingkai tabuk hingkai orobo borok rikhe kebo bini je family simisi bini ma bini baba te Sanjana te khoroksa bini kaka mane no je bin mama no dai rohmani bini sala masotong borok phaisinai tei tongmuli athe nor busang saipika mia horni ticket tin phungu sokpainai nogo sokpaika borok mane sokpaikena tini phungu sokpaina kalai Agartala airport hingkai jotoni no bukha baikena baksarongni amo khnawi norok sorry sing thangpuru bo omo hai takibel purbo omo hai nungnani he deba tebo se barijak tapo manke bo khakse dirok tebo tori fai tebo sajagoi tong bin mamani je khukti khanamani mane kuno difference ya kuno normal ya omo hai omni sese te barijak khani khano belekhinyo dukhunago tamni ke mohai rok sing ri homani pore result mohai sokpaine ni mane bairo joton ekathake rang thumi homani pore boro wan suka ungthu ungliang thu te tam khachina janjan kepal jeke palo manthai omna mangkha ni buma bufasong wan suka mane khai nogo tuijo haisinai hamka hamleka hamliya nogono tonisinai matai sitai rogo mahai rok nainani omoto sing already no agino khanai peke bung phugo hai e mahai rok ni wan suk laikina borok bongni bukhao taku je hospital to borok to liya khaino maliya ba tepse bari mohai ingui tong hni mane ke par dewo sinang muske rang thangi tong kai kri borok ni omo busuk jorati kebang rang thangmani klai wan sugoi nai di norok no omono norok mo update kisa norok nang samani bin mamani khoktibio khnawi nai legi bin mama je tamo sakha kisa nangmani jiklo norok nang katke funugan video naiba mani yagulo like subscribe khai thana topokdi mohai update norok mani tongnani bagui apni bagui no norno taisa sanamu sungo like kaisa mane subscribe khai fano like kaisa riwi thani te comment khaiji norok bukha mane babaya dukhora nangjak norok mane ke result mohai mohai sokbi mane ri homani poribo naini di wan sugi sungno hambai jotono no norok la jora video nai tonga bagui like kaisa pano ri thani subscribe khai musun ya hambai jotono no